Shalom. Selamat hari Minggu madihi tasalhuna. Tapuji matuhata marede mahita siap buku de nomor onom ayat sada rodi ayat tulu. Amen.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Madok mauliate mahamu di amai, na mangaroro hita sian gonggoman ni hahulumon. Jalan apa sauton hita tu bagasan harajau ni anak haholongan ni rohana. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di benua gidjang, di papatar hodo dirim marhite-hite hatami, naung dohot dohami di haholoman roham marhite sian panesami di dosa nami, atau papatar madirim tu rohanami, asa hutadahami ho, jala asa hutangihon hami suarani anakmu, jala asa hujalo hami todim perbadia marhite-hite anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon hamuma pati ni debata na tersurat siap buku Kolose bidusada ayat 12 songonon ma patik ni debata madok mauleate mahamu di amai nau patauhon hamu majalo tohap na di bagasan hati uroni siteanon niaka nabadia ido patikna atau ramangido gogo mahita tuado pani debata laho mangulahosa. Ale Tuhan debata sai pergogoi mahami mangulahon nahom partu pati ini. Amin. Oh
di madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala amanami. Hujau hami doguarmu na badiai. Ala na targogot hami marningot dosa nami. Saya marasing roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabijolma ala ni hami. Namate jalanahehe siyan namate. Namanait tu banuagid jang doho mangodihon hami. Asi maroham di hami. Saya patotong ma di hami roha hamulateot tuho. O to di purbadia, pangapul di namarsak roha. Pamalum masalahut na bernit binahin di dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni rohami. Hodo perhitian ni nasa asi ni roha. Say unang tulak hami. Say tangihon mahami. Ho ali debata ama anak doho todi purbadia. Amen. Baga-baga taringot tu hasesan ni dosata. Ala ni pangalasyota do ubayan na tartulang Kristus. Jala binahin ni hajahatota do ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang perhitian ni hasonangata. Jala binahin ni bugang na malum itahilala. Hasangapon madidebata na digijang. Amen. Tabigema hata ni debata turpu epistel ni hari mingguon natar surah sia buku Yohanes bidusada mamuka sian ayat 20 sia sahat ayat 42 tajaha mamar sikat soring songono madidok torang niari di idasi Yohanes ma Yesus rotusi. Jadi di dogma odo biru-biru ni debata nama morsan dosa ni portibion. Aupe dakutad da ibana alai asa tadap ibana di halak Israel ubay naroau madidihon aek. Di tidak si Johannes nilama
Wida doto di buat soal rapati siang badu lagi jalamian di mana. Aupe dakutada ibana jolo. Alai ibana namar suruau madidihon aek. Ido madok tuau. Ia tusidi da hotua todi jalamian di ibana. Ibana do sididihon todi porbadia. Asaulang wida jalan hajokon ibana do anak di debata. Marsogot nai jongjong muse si Johannes bisi dohot sisianna dua hala. Jadi dina inana Yesus namulus ninama odo biru-biru di dana. Jadi di bege sisianna na dua ima hatana gabe dihutom ma Yesus. Duli musuh Yesus di dama nasi dan nama ibana. Jadi nama manduk nasida. Aha dengan luang muda. Jadi duduk nasi dama manduk ibana. Rabi nama Abu. Di dia ada seorang. Jadi didok mamadok nasida. Roma hamu asa di idahamu. Dungi Roma nasida. Di idama parmiananna. Laos rakma nasida doho ibana sadari nai. Tar di pukul 4 Mai. Si Andreas dengan si Amani si Simon Petrus dengan sada si ada duai lalu be hatana si Johannes dohot mangguton ibana. Dungi pajupang maibana jumolo do si Simon dongan nasa ama jadi didok mamadok ibana nunga jupang hami mesiasi at suana Kristus. Laos tegihon maibana tu Yesus alai diberin Yesus maibana uhut marido si Simon anani si Jonas doho si Kepas mahoboaran astuanna batu nama Petrus. Ido sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jala nau piopsa. Amen.
tidak koma haporsiao tai songon na hinatidak kun didongata sa haporsiao di sadok portibion rak mahita madok au porsea di bata Jahoba ido ama pargogo na suhat dosa na tumapalangi dohotan au porsea Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai di mana tingguan di si Maria naga bigabia seto di porbadia andorang suahuan hidup tuhata na tumaw na bernit di panuan si Latus na magkapajan limana di hau silang na tua tolu dung di tanong na mula mangulu dari patuluhon na manay tu surgo lau hundu tu silang ni debata Jahoba manai pargogo na suatu dosani isimai banak kay mamula sugot ke tanong mamuni halak na mangundu keberkaman au korsia itondi porbadia cara dosa dan mulia na badia yang berkorban nyala Kristen na badia doa pada saya dosa doa pada kain muda mangulu sugot dari halak amati doa ilmuduan na sudah tabige matiting na masa di bagasan mingguan. Horas madihita saluhukna. Titing namasa di huriata di bagasan saminggon. Guarni minggu ta sedarion ima minggu paduahon dung Epipanis dohot topik Yesus Kristus panodang tu saluhut bangso. Na paduahon titing na meragam. Parjolo parhusoron nomor rekening Huria HKBP Tangerang Kota. Mamuka Minggu tanggal 8 Januari 2023 nomor rekening HKBP Tangerang Kota atas nama Puka SM Lubaturuan Marhusorma Gabe atas nama Huria Kristen Batak Protestan Tangerang Kota ima nomor rekening Huria nomor 15500 122 onom tolu 00 Bank Mandiri. Napaduahon Parjamita Sedarion Minggu tanggal 15 Januari 2023 Permingguan pukul 10.30 WIB Hatani debata dihobasi Amang Pendeta Belman Hutahayan MDIP Emeritus Anggiatma Hamuliaon dituhata Jalalas Niroha dihita Tu Amang Pendeta Belman Hutahayan MDIP Emeritus di Pasahat Mauliate Napatuluhon nasorang Tibasa-basahot tuhatado ima sadadak dana bawa di keluarga ni Amata Oswald Agasi Nahampun doho inata Priska Borusima Jutak Nadia Rabu tanggal 10 sada Januari 2023 week 10 sada energi 20 sada tolu onom sia hipasdo natoras rap dohot danaki napaupaton pamasumasuon parbogason sada titing sada dohot titing paduahon naing majalo pasu-pasu parbogason ma Kriston Situmorang anak ni Amata Ernest Situmorang nahinan tubuni inata Saulina Borsinabela nahinan jemaat GKPI jemaat khusus suka perdamaian wilayah Tolu dohot Orwana Gabereta Borsinabela Boruni Amata todo 7 habisuhon sinabela tubuni inata Rosita Borutapu Bolon ruas ni HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota week 25 Nunga Majalo Pertupolon dari Sabtu 14 Januari 2023 di HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota Distrik 20 Sada Banten pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 20 sada Januari 2023 di GKPI Jemaat Khusus Suka Perdamaian Wilayah Tolu. Napaduahon, titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma,
Pangihutan Immanuel Pasaribu, anak ni Amata Sahat Pasaribu, tubuh ni Inata Hokna Borusitorus, ruas ni HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Wik 10. Dohot Valentina Boru Tapubolon, Boru ni Amata Jasper Tapubolon, tubuh ni Inata Herlina Boru Siahaan, ruas ni HKBP Aik Nabolon, Resort Balige, Distrik Sapulsada Toba Hasudutan. Naung Majalo Partupolon di hari Sabtu, tanggal 7 Januari 2020 di HKBP Serang, Resort Serang, Distrik 20 Sada Banten. Pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu, tanggal 20 Januari 2020 di HKBP Tangerang Kota. Napalimahon, ruas Nataba, Mamuka Sadarion, Minggu tanggal 15 Januari 2020, nungagabe ruas di HKBP Tangerang Kota, Ima, Sada, keluarga Amata Richard Ricardo Pardede, Dohot Inata Fitri Maya Kristina Hidayah Borugultom, Rap Dohot Sada Yanakon Nasida, Maringanan Nasida di Gria Sangyang Mas, Blok KA 2 nomor Sia, Wik 10 Sia, Energi 2 tolu, Sada 5 pitu tolu. Napaduaon, keluarga Amata Damaskus Purba, Dohot Inata Rianti Boru Nenggolan, Sian Hakai Tarutung Bolak Resort, Nai Pos-Pos, Daerah 5, Pantai Barat. Maringanan Nasida di Jalan Karya Bakti, nomor 25, RT 0 Sada, RW 02, Cipondoh Makmur, Wik 10 Sada, Energi 2 tolu, Sada 5, pitu 4. Songonima titing di Mingguta Sadarion, Moluadong nahurang takas di Panuratonon, Dohot di Pajahaon, Boydo di Patakas, Tuparhalado di Wiktabe, Manang tu sekretaris ni gerejata di tiki jam kerja. Saya di pasu-pasu tuhat tama pakebuasion ni huriata, jala di pasu-pasu Manang Parhalado Dohot ruas, lau patupahon aka ulaon, bain sangap di guarni tuhata. Horas. Marede Mahita, Siabuk PD nomor 774, Laos Tapasama, Pelias Sada A, Sada B. Adorable.
martangiang mahita. Dami ni dibatana sumurung sian saluhuk naroha. Iman na mga ramoti hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Oras marita saluhuk na kamang do inang. Hatan itu hata mamakulingi hita. Di minggu padua hondung Epipanias sadarion. Tersurat do di buku ni panurirang Yesaya bidu 40 sia mamuka sian ayat perjulu sa ro di ayat papituhon. Yesaya 40 sia ayat perjulu ro di ayat papituhon. Manak matapai hutihut songono ma hatana. Tangi homau kamu ale akapulo jala patinggil ma pinggolmu hamu ale akabangso dinadao. Jaho bado majowau sia bortia dope sia butuhan idainang nunga ditaringoti guarhu. Jala dibahen pamangaku songo pudang natajom diodingi doau marhiti sian pangalinggo minitanganna. Jala dibahen au gabi subia naniugam di tabuni doau di bagasan siorna. Jalanin na do madokau naposok kudoho ale Israel marhiti siakodo au marmulia. Ala yang guau nin narohak kudo dang marguna nangalutaniau magopo sabingdo guguku hupa sudah hape jahuba patikos-tikos uhum tuau jala upaku dilabung ni debataku do. Ia nuaing hatani jahuba na jumadiho na usian bortia dope bahen naposona asa au paulak ko Jakob tuibana doho papungon Israel. Jadi marmulia maau di ida jahuba jala di bataku gabe hagugu oku. Jalanin na do hamek metod doi anggotu kolan naposoku ho patidang akka marga di Jakob do manogi ho mulak akka pasi-pasi sian Israel. Nunga huleho kohuhut bae panodang diaka perbigu gabe perhitian ni hatuauku ho ro di ujung ni tanoon. Songono dohata ni Jahuba si palua Israel nabadiana tuibana na hinabiaso ni rohani halak tu bangso hagigian tu naposo niaka pangarajai ikon idaw niaka raja doho jala hehe jala marsobba akka pangarajai ala ni Jahuba na bonar dohot ala ni nabadia ni Israel na mamilito olak ni ma sahakna inang amang ha anggi pinaribot hobar tuguar ni minggu padua hondung Epipanias minggu padua hondung taham latehon hapapatar ni haroro ni Jesus nunga patar haluau ni jalanunga tajakon alai kosongon na mangusa botohod do ternyata nang nauk patar haluau ni ikon paingoti-ngotod do jala ikon pasingotod do akanaung majalo haluau ni ido namasa nang diturpukon na adong padokan di Jahuba tu si Yesaya manggobarkon sada pergumulan nama cai balga jala laos di pergumulan ni do ibana manak parukiloni dipakulingi Jahuba ibana. O jahan ni minggu sadariau ni ma Yesus Kristus panodang tu saluhut bangso.
Dan apalah ditaringoti dope diturpukon taringot tupad dohani. Jaladak pula dok tarida hata Jesus disi. Alai molo lamtas sigati buku di panurirang Jesaya son. Buido jupak kita disi taringot naung di baga-baga hodo Jesusi tu sadok jolma manusia. Jala Jahoba do nama dongani aka jolmai asa dengan nang jolmai laho maka porsiai ibana. Songod dia me akamang di tonga-tonga ni turpuko di dok songonon. Yayat onom. Habe metod doi anggo tukko lan naposoku ho patidang aka marga di Jakob. Dohot manogi ko mulak aka pasipasi sian Israel. Nunga hulehok ko huhut bahen panodang diaka perbigu. Gabe perhitian ni hatuawoku ho rodi ujung ni tanoon. Ado lapatan yaka mang do inak. Lo jado panurirang Jesaya makatai do halak na terbuangi ima bangsoi dihabung Babel. Jadi berita na uliom mamakulingi bangso di debata ada orang di Habuan Babel. Pola di mana mardongan ilu, marhui-hui, saya songon naso marlapatat di hilalai bana usaha nai, ngolu nai, jala pola hiado di do ibana daya opat songonon. Ala yang gaunin narohakku do, dang marguna nangalutaniau, mago po sabing do gogoku huba sudah. HP Jahoba patikos uhum tuau. Jadi bodo dohonon alang marlapatan na marhubason. So na sumurguna do na marjami taon. Ya lalu jauh dungo garuk manugut. Lo jauh manwarahon asin rohan itu kani. Barang adong gunana. Tuk so marlapatan do. Ido bain nalos didok di tonga-tonga ni molohatan yak kana poson waing kegalauan ni si Jesaya do hatakangon ni halak na terbuangi ido nakipad dohani hame metod do yang gotuk kolan na posok ho patidang akka marga di Jakob do manogi mula akka pasipasi sian Israel. Jadi hira songonom mabahasana ulo makatain na toras di keluarga asa dinggak keluargai alai tok saya jugul madak danahi barang jugul inata jugul amata ujung ngadidok lo jadwa mer mudu-mudu keluarga tuk suadong lapatan na manukak bor ginau mga luluyak kanariko di halahon say toktong do halujahon parak tohob jaon alai sa dipatikos-tikos jaho batu au hatana hira songoni ma didok ma tu ama doho ina amang inang unak pikiri hame metod doi anggo holat tu keluarga mi doho nanaing gabi bangula ulaon lobi siani dope ubidang siulaommo yara songoni ma tang nama dok bolok kono mu ma keluarga mi daong maol di hilalahon waingi bangso nani derutami ali Jesaya maol nuaing keluarga mi di redotiho ale inang doto amang lo bisian nani adopamon ikor adopanmu do sude lihat portibion. Bah memang dang masuk jak kali dah. Hari mana ringoti dirina bangsona ngamaol alai justru di sido di dok Jahoba tu si Jesaya. Hame metod doi. Anggo tu kolan na posokku ho. Jadi bolo bahasa sehari-hari hira songonom mak bahama gunani pola pikir konomu. Kumudak siani asini rohakku nek batu dua kutuho. Unak ko madeli. Gumudak sani neng lehonok kutuho asini roha. Mulu adopam munwang di tonga-tonga ni bangsom margam keluargam maul radotan lu bisa ni lehonok kutuho. Ido kenyataan aja kamang do inang di ngolut tahun. Isi do najut maul teradoti. Keluarga isi do najojot mabai kacik rohata keluarga isi do najojot tabai kacik rohana keluarga alanya hadui ala tiboni harapatta
Ala tiboni harapata tu yana kota tu hangita. Alai dak songot tiboni harapatai naro tu hita. Ujung na aha mana masa. Olo do masa muruk, remas, merasa tidak diperhatikan, merasa tidak dipedulikan. Lalu jai basaninna. Jujur dua kana masaur ronang di tengah-tengah ta. Terlumubi na patupa ulaon. Alana salah manurak guarna do. Olo do mangamuk. Sada hahaduli tuang gidoli do sabalikna. Makpak tu songoni mah panurakmu di guarhi di udangani. Mana ngadong madok. Amak tu susah dogo komu tuau. Sipata na jumonok tu hitaido. Na jojot tahalupahon. Jalan na jonok tu hitaido memang di sisi na asing. Na jojot tahaciti rohana. Dohot makaciti ng rohata. Idoban na didok dihatan itu hatta. Dinarosa halak manukun Tuhan Yesus. 3 hali do ampunan. Mulu marsalah hang giniba. 7 hali. 70 hali. Buasa ko sampai songoni. 7 hali, 70 hali. Bahari sehali birak maul doa ke. Maul 7 hali, 70 hali. Berarti setiap saat Allah di kondisi itu jujut aka hamawolo dapot di keluarga. Allah di Jehovah do tu si saya nak tu hita obason. Hamek metode yang go tu kolan na posokku ho patidang aka marga di Jakob. Dohok manogi ko mula aka pasipasi sian Israel. Nung ngahuleho ko uhut bahe panodang diaka perbigu. Gabi perhitian ni hatuau kuhoro di ujung ni tanoon. Panodang jaka perbegu. Pembawa terang bagi bangsa-bangsa lain. Oma luar biasa na. Jala padohanon heado disaksihon si Simeon na tua-tuai. Na terpaima di bagas joro. Dinaro dibuat Tuhan Yesus tu bagas joro. Songon na di Lukas 2 ayat 32 macetak kasdoi. Dung diabing si Simeon Tuhan Yesus Nabi Noah tu bagas torei didok mulai ayat 20 sia di Lukas 2 songonon. Palua om manuaing ale raja na posomod di bagasa dame songon nani dok mi. Ai nunga di ida mataku kaluaon nasiakoi na pinaradem di jolo ni bangso sudina. Bahen panodang sumodang yak kaparbigu. Bahen hasangapon ni Israel bangsomi. On kesaksian si Simeon doon. Saya tarpaima imana di panodangi. Diturpukon ditaringoti do taringot di panodangi. Naking hudok tangapala didok Yesus diturpuki tangapala dihatahon Yesus nang diturpukon alai kira martudu-tudu tu pakobasion ni si Jesaya di tonga-tonga ni bangsoi. Hape ojahan ni mingguta didok diturpukon bahwa Yesus Kristus panodang tu saluhut bangso. Yesus Kristus panodang tu saluhut bangso. Dung lapta jaha turpuk na di Jesaya di bidu ono pulu go di berengota padohanilam di patakas. He maho marsinodang maho ay naroma panodangmu jalah mulia ni Jehovah bicar di atasmu. Ay ida ma haholomo do makukupi tanoon jalah hagulapon akka bangso alay na bicar nema Jehovah di atasmu jalah marsinodang hamuliaon na di atasmu. Jadi pengharapan mesianis. Hehe maho marsinodang maho. Nabi cernema Jehovah di atasmu. Di masa ni panopaon golap do portibiod di mulanai. Alai dung makatai Tuhani dinatarulak tanoi makuling madebata dungi makuling madebata ninnama jadi maho na tiur jadi tiur matutu. Anang dohono nakamang do inang hagulapon na ujui dinasobui idaon agia ahape. Alay dung makatai Tuhani gabe tiur ujung na gabe tukma bedahonon na tiur siyan na holom.
Digwari mana tiuri arian jalan nahulumi borngin. Dungi bot maari torang maari muse ima ari perjulu ninna. Bot maari torang maari muse ima ari paduahon. Bot maari torang maari muse ima ari patuluhon dos salajuna. Nanaing dohonon na molodung bicar hatiuron na siya Jahuba. Molodung bicar nak panodang siyan Jahuba. Portibi naso tertatahian ngolu ni jolma na lumlam naso terparesohian alay dung roh hatiuron na siya Jahuba gabe teratur une ture macayuli denggan heraido na naik pabon na nang marhite turpukon akamang do inang saulak nai di tonga-tonga ni portibi na lumlam di tonga-tonga ni bangso na lamsego alay naro Jahuba mabuan panodang imanang marhiti hatana do na posona gabe lam tiur reta denggan sude nguluni jolmai odo na naik sitiopota akamang do inang siat turpukon adidok di turpukon tu si saya na posok kudoho ale Israel marhitis yakko doau marmulia iko marhite na posonaido ibana marmulia. Alani marhite turpukon nang berengotak kamang do inang na parjolo Tuhanido na mga lehon hatiuron nang dingoluni jolma. Dingolumu dingolutta. Tuhanido mga leon cahaya nang dihita. Gabi buhay masiida kita nuaeng satu sama lain. Taingok do na uji sarong gope listrikon lapu ahado teplok do ngolo lapu teplok tabu do pe na diisi botol-botol di bay masubuna marsigorgor mai di peakom mai akamang do inang mulumo do pita ba marsugo nay dungo ngamar gitong-gitong ison dingot tamu do be dingot molo majahay ba pakilapui ningo butito pu angur ay matutu ngubuk ngiba palautik yaro dia lami hamui ido yaro nya lami i asal alani na tiuri asa tiur pernidaan jala lampistar nang akayanakon ikut digalahi do palito lampu palito na memet nasian botol molotu ngadok pe palito na muli na markatsa nunga modreni baru musi tabba musi si trongking ni pompa dong garuk botari si trongkingon ni galahad bi pakke si pritus mulu mardigi ujui tabu doon tu hauma matsay tabu do pengalamani iko na dong go panodang mardigi maka na marbaju do doli-doli lasol mamar Hamlet di sirupani kan ito, pacaran kan? Alayang gue bamodo bui bari duramai renge-renge. Edak danak gue be pacapat tu maduramai tu baru pani. Ngolo dolam renge ibadisi. Tanai hata hadisi argani balitui. Algani si trongkingi. Asa tiur jaladenggan ulauni taulatiki. Argani cahayai asa tiur majaha persiajarani kita ujui asa unak tinggal di hagulapon namar lapatan unang mama lalap maoto asa gabilam malo muladok padohan nyala batak sate soto mate do naoto toho alayang wak kediakan napistar sate soto ajari naoto asa lam malo idot tong unak kulas sate soto mate naoto Iko najara do naoto asa lamalo. Ima tugas ni hita na toras. Ima tugas ni ka guru asa lamalo. Ayang wakana malo dua jaran arak tolapi. Arak tolapi. Aronggo suku nasing madok terkenal lo halak batak na malo. Yung mulu tu kategori berarti mau lo halak batak ajaran ala malo-malo. Tohodak kamang do inang. At curado ke panitian bo di berengot tay terus mersi jahuk do.
Audo ni ala ni malona harus sebenarnya. Harus kelihatan berperan. Ada ko audo tu sih. Nido. Ima ala ni malot. Ala las di sido positifnya alak batak pekerja keras, pantang menyerah, jala dang olo menipu. Dang olo mangototoi. Toho do nangyak kamang do inang. Be, ai kan arong gue D 378 serta bima jodi sikan indah kan? Unang mangototoi. Barong ko pangototoi di hitan wae. Mula dong wak kamang do inang ngaruh hati uroni unak tidak ada di mangototoi. Tajari mana otoi asalam malo. Tajari ma asalam malo. Songot cije saya. Unang marna motok ringgas nirohata. Jangan berhenti. Unang marna motok ringgas nirohata. Ai marperbui dui di tikina. Molo ringgas kita. Patuduhon asin nirohani jahubai. Sahat do itu cije saya diturpukon. Jala sahat do tu hita yak kamang do inang. Dung ro hati uroni. Jituk tabodo songonet de nakingan. Ternyata ronggu dibukuet di HP yon. Marsinodang di baj Yesus asini rohanai jala hita do disuruh asa tapa buai tapa galak palitutta tapa tiur ai torok do penalilu sehatok ma mulahi. Tu sido tujuan diturpukon. Nakku botoh yad de benarong dibukuet dia sennoji. Alai nga hubigiyon dia dia nak kaina. Jadi dia masongonon marsinon dang di ban Yesus asini rohanai digeser sugi-sugi non. Jalahi tado disuruh asa tapa boai digeser. Tapa galak palitota digeser. Tapa tiur dalani ai torop do penalilu sai hato ma mulahi ido akede ni ina na julu tau 17 iba mulai melayani di HKBP marpraktek 10 lalu menjalo tohonan 4 di tahun bolo jumpa doh akaina hata-hata nai ma perjulu mak padita nami perpudi manok nai. Molo salah iba mengajari siap mulana salah do terus. Alai molo sitong do jala terekam do dengan sahat tunuaing. Taparohahon nak kau pukta boy do de dehon aka ayak ni edeon sampai ayak pitu. Luar kepala do. Alai nggo hita sehali kita dehon ngalupa. Kami kelamak songgi dari sana. Oh do amang. Ala radi partiturna ujung ngalupa do hita. Anggona jolo ala diajari langsung diingot do. Saya marede de makai nai, marede de makai noktai, marede de masudi ala ni asini rohan itu kan. Napa dua hora saya terpokosi ngotot. Molo dijamita piga-piga minggu nak salpu utaringoti taringot tu pendidikan sejak dari kandungan. Alai masuk mamusin waing diturpukon. Di nomor berita nauli si saya idok ibana do songonon diaya opa polisia bagian B. Jahoba do majowau siap bortiat dope. Sian butuhan idainang nunga ditaringoti goarhu. Imana kidia perjulu. Jala dia 5 diulak komuse. Ia nuaing hata ni jahoba na juma di honau siap bortiat dope. Bahen na posona. Asa hupaulak Jakob tibana dohot papung Israel hata bortian pasakula marulak lo ni dihatahon hata bortian onak kamang do inang aku ni pendidikan naik komulai sa bortian berarti mula makatai bortian makatai taringok di inong sa jugul di jolma mula ditaringoti buhado inong na tuwe no poparho ra pasti do dek. Sa jugul ni jolma molo didok neng rona ma inong na tumubu hoko. Pasti sian na jugul bodo berubah halak molo tinaringotan inong nga di bagasak kolong. Jadi makatai taringot di bortian makatai taringot di inong na tumubu hok kita. Jadi mau lihat ma dia kay inong nag tumubu hok kami. Agyak kay inong? Baulin na mo na jo.
hamu kainong nagtumubuh kami. Molo hingot kami hamu kainong nang majaga kami siya bulat di bortian, molo somuba rohanami tu nadinggan berarti anak nasugabiak ko kami. Hirasoni do nang diturpukon asa diingot bangsa Israel. Adong do inong na, adong do naktuhan na mangaraduti nguluna. Batu haguna nagkainok taringota na makpadita di jamiton. Ay sumarhamulian do pihami ninakay botokom marupanin waing. Haduan ni tao, haduan pinaribot gabi inong guhamu. Jala seorang saninong duhita sudi. Alani molo tahingot inok tabi lamburju mana kita unang takang songon bangso Israelon. Molo tahingot inok tabi lamar situ mahita pajonokon ngulutta tutuhani unak takang songon bangso na dihabuanganon. Jadi tatangnya aku matong inoktai. Mulakan sa garejaon batelepok kamu jo inoktai. Adong do nawala man telepon inokta. Ang gawan no mulak sa no teleponok ku do inokku. Ngamarumur 21 tahun tiur do suarana, tiur do pikiranna, alai mangalak kadang buebe. Jemolo tinelepon semangat do manat tong.Ebohado badi tanami olo omak do dihami olo mak hipas do hamu do pahopi hipas do jalalas do hamu nuang disi las do hanami sepa bawa na pemersahi tiba kan petuk tab basahitnya ka na tua-tua imak burju-burju mah wamang enak pi pedi taho budu budak aku dah olo mah bebudu budak muda ai nak persekolamu pe bau do profesor mu ake bai do mah horo profesor ku mulai geleng mangajar yau martangiang mangajar yau madok hata mangajar yau marholong eroha mangajar yau mangulahon hatan itu kani. Jadi kamang do inang marhite turpukon taingok ma na sorang siap bortian ni dainang do hita na pinasu pasu ni tuhani do bortian ni dainang alani lampos marohat taunak kula ragu hita. Molo so margelok petahilala na taba ini. Molo so marlapata petahilala akka na taulahoni. Alay anggo hatan itu hatta. Saya dipaingok do hita. Naksi saya diturpukon dipaingok do ibana. Asa boha. Asa toktong imana margugu mangulu di tonga-tonga ni asinirohan itu kali. Obar do naktuhatan itu hatta. Nanidok ni Apostel Paulus tuhuria Korin di sada Korin 15 ayat 50 alus songonon. Ope hamu akadongak kunahina holongan marsihohot jala songuba-uba mahamu jala lam sumurung matoktong di bagasan ulaon ni Tuhani ai di boto hamudo. Om masih ngotot ta. Nakik si Yesaya neng medele tuhita saha 2 tahun ai di boto hamudo. Dang magopo halo jauh muna di bagasan Tuhani. Dang magopo halo jauh muna di bagasan Tuhani. Tidak akan sia-sia apapun yang kita lakukan perbuat di dalam Tuhan. Dang magopo. Idu nak sahat tu Yesaya, idu nak sahat tu hita ganup, marsak ko inang, marsak ko amang, alai do honon ni Tuhani ma marhide turpuko buanom mutu bagasmu. Lobi sian na hinubasammu nuaing. Hubasammu do piasa sahak barita nauli tuliat portibion. Lobi sian na niulami nuaing. Sotung madele. Sotung madele. Nung apatar asini rohan itu kani. Di bagasa Jesus. Di bagasa nguluta. Molo pesipata rosahi nak paru kiloni. Marguguro sudihita. Dibahen asini rohan itu kani tabuam mai jehujaha masa ulak ngai turpukon ayat na pinamokmoki hame metod doi anggo tukolan na posok ho patidakon akamargo di Jakob do manugi mula aka pasipasi sian Israel nunga hulehok ko huhut bahen panodang dia kaperbegu gabe perhitian ni hatuawku ho rodi ujung ni tanoon. Jadi nunga di bait Tuhani gabi panodang si Yesaya
ala Tuhan sadiri do panodang di ngoluta so nalidok ninak Tuhan Yesus na di Yohanes ualui ayat 12 di dok songonon ahudo panodang ni portibion na sotu pamardalan di naholom na mangihut tonaw di ibana do tahe panodang hanguduan ala taha porsiai Yesus Kristus ala diha porsiai si Jesaya Tuhani sauk do panodangi di ngoluna hitape sauk mapanodangi di ngolumuak kamang haang di pinaribot marsinodang ma asini roha ni Tuhan Yesus lam gadda malas ni roha di tonga-tonga ni keluarga mu nabi lam tabba maka pasu-pasu dao maholso molosanga pe tubuh sahid doh akan nama baju roha margugu ala asini roha ni Tuhan ni tabuam me tu ganuk bagas tabiak kamang doh inang amen martangiang mahita. Maulihat Tuhan Yesus roha nami diramoti hodo kami di ngulu nami hubigi kami do naposomi si Jesaya naing madili sa songon na sumarlapatan dang marnosan ulaon na madjamitai manugunugo bang somina di habuangan alay di doko pamit metudo ulaon nay gabi panodang di bana tuliat portibion jok do kami songoni di ngulu nami dang marnosan ulaw ni hulahami di tonga-tonga ni keluarga dang marnosan ulaw ni di hilala rohanami di tonga-tonga ni akka ulaw nami bi alay di paingot hatam sadarion dang magopo akka pabahenan na dinggan na uli na pinatupan ni akka ruas ni huriam ama ina kaanggi pinariwot molo mardongat toko sauk may dingulu nami sauk madingulu ni akka manami inanami sudi narap pami noeng di bagas joromon dohot narap pami marminggu secara live Tuhan ramoti masudi hamion ramoti mana huriamon ramoti manangaka ulaun nami pe ramoti manangaka yanakon nami natoras nami hahaang di pinaribot sudi tahesi solhot nami asa mga sahun gugudo asin roham ulaw kami parsuruommu gabi panodang mahami tutu gabi tubu maakalas ni roha tubu manang haluaon di tonga-tonga ni ngulu namibi nang liat portibion mga sahon Kristus Jesus parholongi panodang na sumurungi martangiya kami tuho amen. Dinamarede hita nang bicardo panodangi lasisom mahita pasahat pilihan na paduahon. Thank you.
Papasahak mapiliat tau tuadu pani debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo harorowan ni saluhut. Silehon-lehon na dingga do nasa ulibasa na mauliutus. Kupasahat nami masian na nilehom mitu hami. Pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati bulok kerajaumu di tonga-tonga ni huriam. Doho di portibion. Uhai marohanami marhiti-hiti todim. Asalam tadahami godang ni sila oleh homi tu hami. Asalam girgir hami madok mau leate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaumu, say sauk malomo ni roham, di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hanguluas siap hari, sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togiho tu pangujunan, palu amahami, sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho. Jalasi marohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaor homadamena tutodim.